Welcome to Kingdom of Arakan TV. Ze Allah banaiye, Allar kosom, Arkanor zobinot mazé ze mujahed ókkol zobinot ekzon ek forod zodi Arkanor zobinot mujahed táke, Rohingyar bodola kolomottú nuaibó, mujahedottú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain beggín bála tákok, Allah beggínoré bála rakók, dua gorá zar. Hás gorí kessú Rohingyar dase speaker ókkol, endilla Rohingyar awaz dóiya ókkolor hotá fúni, añí leader no hoiyúm, inoré leader hoibar Rohingyar honó dorkar ó no, ítara leader or laikkí ó no, hétolla speaker buli hoiyóre Rohingyar babote Rohingya hoiyóre speaker í boniyóre dase, yá dalala gorók, yá sañcagiri gorók, yá dase koumor hók souk, Allah zane, Allah betor, añáttu Allah betor zane. Yíanolla Rohingya koumoré e hotágan hoiyúm, zibá Abdur Rocid buli hoó, sadaron íbar notija loiyóre hotá hoi zair. Abdur Rocide zibá niki dase uggúa Kuranor sura loiyóre koumoré buzái giyé, te uggúa mastor ói, amam ói, baki dase te Kuranor tú lofzó diyóre buzái giyé. Yíanottún dase Allah taala taré dase kamiyabir torof foóñsouk, hotá taala dua gorír, taré mumin banouk, tar jasusi ar de tabbegirire Allah hótom gorabóuk, buzibar toufik douk, añí dua gorír. Bahrahal, zibá wal asr sura fori aiccé, ibár mazé Allah taala zomanar kosom, oktor kosom, Allaye kosom gorí hoódde, ó bonda ókkolore, ze bonda niki dase Allaye hoiyé de ham nogorér, insán ókkol hosárat táibo buli. Ze bondaye Allah hoiyé de hamoré nogorér, bonda ín hosárat táibo en hoiyé de. Toi Abdur Rocide añáráre ze hotá, ze sistem loi buzái aiyér, buzá Abdur Rocidor buzá hotá hoódde sóiyi, buzá golot. Allaye hoódde tuáñrattún okto aiccé jihador, okto aiccé mukabelar. Tuñí dase mukabela nogorí, jihad nogorí, koumor mani mehénnot nogorí óro, tuñí dase foror zebottún, foror átor foicá loi koumoré besa kina gorí háibolla solódde, tui hosárat asós, en hoiyóre aiccé de. Hétolla hoódde Abdur Rocid lota zediggín niki endilla koumor speaker, lidari dawa gorí óro koumor dalala gorór báiyain ínoré hoó zar. Hás gorí ze Allah banaiye, Allar kosom, Arkanor zobinot mazé ze mujahed ókkol zobinot ekzon ek forod zodi Arkanor zobinot mujahed táke, Rohingyar bodola kolomottú nuaibó, mujahedottún dase hára de marattú bodola aibó, incá Allahu taala. Ze Allah banaiye, Allar dase fohór loiyóre, hé Allar dase tukabbori loi, hé Allar dase mani dase dua loiyóre, hé Allar dase mani hoó zar. Walekin mor báiyain, yad raikkó, ze Allah banaiye, hé Allaye dase zobinottún aziya keñsa mujahed tuille de yián, hé Allar cúkur adai gorír. Ze Allaye dase añáráre 70 bosór foijjonto tokolifot accílam de, tokolifottún louthaiyoró aziya Arkanor zobinot mujahed tíya gorai diyé, e mujahed ínoré Allar rasta, Allaró sída rasta motabek, sóiyi rasta motabek solaibolla Allar hañsé foirás gorír. Mor báiyain, onorá zediggíne niki kolom háta loiyóre duñriyóre koumor rait aní dibolla sór, añára bicí, añárattún zettáran 20 bosór, 50 bosór umor óiye, cóñçottu lota nabalek accílam de, ottót kéla kúla accíl, 10 bosór umoror lota dase duniyar hákikotoré buzí adde siniyóre aiyír, 10 bosór umoror lota e Bormar e hókumot ibár harakátoré buzí, harakátoré mani báfiyoró Allah dhoóñr goráiye. Ehón eddúr buzíyoró hoóidde, añára decór mazé mor báiyain ekkán mesal di hotá hoó zar, diyán tar ekkánot dile batti zole de, héçe bútore ekkán hár, ekkán dase barik, ekkán gorom, ekkán thánda. Ekkán gorom ar de ekkán thánda dile toi batti zole de. Diniyan tare tare bazai dile ki gore? Oin dóre de. Diniyan bazai dile ar batti bekazor ói zagói, batti zola no táke. Diniyan bazile mottoro keén ói zagói? Furi zagói, oin ói zagói. Etolla añárar koumor espikar ókkol, zin kuna kuna koumolla ói awaz doi ókkol, onoráre hoóidde, tar diyan ze rasta loi za fore, férar sál ói zaiyóre lotki táko, batti zolók Arkanor. Walekin tuáñra goródde sistem loiyóre, tuáñra tar, mani gorom adde thánda tar din yíanoré milaiyóre fúçaibolla ziyán sór, Bormar dalal adde, Bormar loiyóre miliyóre onora ziyán niki de asé, hárottún mazé onorar gairor fucák kún só, Islamor fucák ken, Bocó Onsáinge finílle zibá Arkanot Bocó Onsáinge zibá niki de asé matát foori bainníl, ibá to honó Ruáingar foori noó. Bocó Onsáinge Ruáingare mani de asé hók loibar, hók dibar héndilla zudi furgaram aziya foijjonto zudi nettír mazé leká táito, aziya hítar ziyé de asé NLD r hókumot boniyóre 5 bosór óucók goijjé decór mazé, óucók gorónor baade yó Ruáingar hók íbar galottú no neele, Ruáingare zenosaid neelai diyé. Etolla hoóidde híbar fucák finiya zediggín Ruáingar lidar ókkol asó, tuáñra beggúnore hoó zar, onora tuáñra ziín Ruáinga boniyóre, mani de asé Bormar NLD r fucák zibá niki de asé tarár sistem loiyóre fucák banai finiye, ibá finiyóre ziín aiyór, onora Ruáingar hók loiyar noó, onora teikka adde dúti finiyóre aiyó. Ruáingar lidar edárat uththí, añárar hók, añára eggúa Ruáinga zati, añárar bafdadar, foddadar fucák zendilla sistem accíl, fucák híba fini aiyó, Bocó Onsáingor fucák añáráttu finibar honó dorkar noó, NLD r fucák finibar honó dorkar noó. Toi etolla hoó zadde hás gorí Thúngin tará endilla de asé, Cuemon tará endilla, tará botara ziíne niki Ruáingar dalal de asé, Ruáingar, mani de spikar kualor, tuáñrar fucák saiyóre, yián Islami fucák noó, onora ziíne fucák finor yián Ruáingar fucák noó, NLD hókumotor fucák finiyóre abar Ruáingare zenosaidot no loi zaiyó, yián tuáñrare warning diya zar. Arkanor zobinot onora zodi mujahed tuli no failleyó, Arkanor zobinot uiththé de mujahed inore sások goró, ósok goró, hítarare modot goró, hítarar loi taawun ó. Ze honó uggúa lidar ítarar loi zodi taawun óiye de óito gile, onora koumor ras, koumor matá, koumor de asé holizar tukura boni faribá. Ó lidari forane madde lidar ókkol, elomdar kualor de lidar ókkol, onora karunot tarot dóil, gorom adde thánda bazai di fuçai dibolla no saiyó, zar zagate boiyóre bati zolibar kucíc goró. Tuñí zodi thánda zaga ziyán asé, enar del ze zaga ze zar enol zagar mazé barit lagai do, elor zagar mazé hár lagai do. Toi borabor solibo, bati zolibo. Tuáñra fuçaibar kucíc no goijjó, tare tare bazaibolla ziyán niki etodin terrorist banaiyó, Arkanor Ruáingar self defense olare de asé terrorist banaiyó, hóram manúic banaiyó, bicí saiyó, no faro, no faribáyo. Onora eddin de asé, holla de gaa loiyóre koborot zai no faribá, fúañti. Holla de gaa, fúañti koborot zai no faribá. Afganistanot talaibo. Onorar Arkanor mazé Afganistanot talaibo. Kella Afganistanot soille de elom. Ibá Ruáingattú cíkka ói giyé goi. Zediggín hókumotor taba loiyóre tabbe dalali gorór, Mog loi milibar kucíc gorór, military loiyóre, military ziyán sai yían loiyóre decót koum golaibólla kucíc gorór. Onora koborot zaibar cómot nizor jisim kamel loi zai no faribá. Allaró dorat mazé yó basi no faribá. Toi etolla onorare hoó zar, foila cúruttu lóti ahér foijjonto, awwal lóti ahér foijjonto onorare nosíhat, Ruáinga hísabe Ruáingar torfóttu nosíhat gorá zar, onora zar zagate tíyaiyóre, onora koumor ham gorór, koumor hamor sistem, Arkanor zobinot ham gorór, yá ham, Arkanor zobinor sistem, endilla banaiyóre zodi koumor añára beggúne miliye ek jumla loiyóre añára ham goríbolla sai, añárattú honókiyar doroza baijja no foribó. Ó Ruáinga bái ain, doroza baijja bíkarir ham. Bíkari de asé, bicí moiya hoó de íba Allar ducmon. Magoiya hoó de íba de asé Allar ducmon. Kella, gom magoiya de, hóram magoiya boni zagói, Allah doulot diye, hát thaim di. Héndilla manúic ó nizor mehénnot nize gorí háibolla no sa, magibolla lami zagói. Kella, asanor sáte hái fare de íba, cúkkor sáte hái fare de. Manúic íba Allar ducmon. Etolla hoidde, ó Rohingya báiyain, ze báñs tolói duñribar kucíc gorór, báñs iín fúçi lati mari báñs uri do, onorá ek rosít aijó goi. Onorá ek rosít aijó goi, Arkanor zobinot asé de báñs ura, e beelomi, elóm nái, hítara dase, e mani dase, jahel ókkol, hítara katel ókkol, hítara kotel gorér, hítara en gorér, iín onorá ziín hoóra, híin dase onorár mizanor mazé tuló. One hoddúror manúic, onor uggúa ducmoni, onor loi honikiyé zodi ducmoni gorédde óito gile, ducmoni íbar loi one hoddúr sulluk goríba, yían báfi sao. Onor zanor uore hótara no ói baade foijjonto manúic íba mari félaibolla kucíc goríba. Kiyólla onottú eddúr elóm nái de, iye sobut nái de. Iye Arkanor zobinot ze mujahéd ókkol átiyar loi, ó Arkanor zobinot hókkolla tíyaiye dinor rastar uore kayem asé, hétarattú Allaye sobut diye, hítara lasottú hári no fari, ek motto, dui motto, tin motto manúic uggúare warning di, híte toó dase koumor nuksan gorér, koumor dalalat abbe gorér, Mog military dase, lalfua boinne manúic íbare ek motto, tin motto nosíhat di, lasottú duniyaittú ruksut gora fore. Iye hono, e ze mujahédore warning donor zoriya, Rohingya ókkolor cékua foronor zoriya, ze dalal tabbe ókkolore kessú no gorér tará, ehón dase dalal tabber kesti bicí soler. Muúmikká óde dalal tabbe duniyaittú fura de kesti íba dase amotto salu gora foribó fán lager. Etolla hoidde Rohingya báiyain, tabbe dalali goríbolla kucíc no gorí, Rohingyar jumulat, Rohingyar estemáit, Rohingyar dase kestir mazé uçíbar kucíc goró. Rohingyar kesti keén goille Rohingyar kesti bonibó de, e hotá mahsús goittí jihad baade hono kessú nái. Uggúa koumottú uggúa koume hók loití, uggúa koumottú uggúa koume rait ainti, hún diya fore, hún diya fore, mor báiyain, mal diya fore, mal adde hún sára hók no fa. Etolla hoitte mor báiyain, onorá jihadi ólare inkar no goró, jihadi ólare Arkanor zobinor mazé onorá totor goríbar kucíc goró. Hotá bec hoilé mor báiyain ocánti ai zagói onoráttí, onoráre hár ottór mazé Rohingya hísabe nosíhat diya zar, Arkanor zobinor mujahéd, onorá ze Allaye banaiyé, Allar kosóm hái hoi faribá, íba besakina mujahéd no, íba Arkanor zobinor mazé zetóddin héndilla Abu Ammar zodi uggúa duniyaittún Allaye loigilé goiyó, héndilla aró 100 Abu Ammar zobinottú uçíbo, zobin yían ar tobo no óibo, zobin yíanor mazé hámaká mujahéd goríba kayem táibo. Zettóttor mastoror fuain óiba ó, hókumotor dalalor fuain óiba ó, tabber fuain óiba ó, onorá ar hóçai no faribá. Onorá hókumotor taba loiyóre Arkanor zobinor mujahéd fúrai no faribá. Yían onoráre hoó diya zar, warning diya zar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá zendilla Rohingya, muiyó héndilla Rohingya. Onorá zendilla hókdar, muiyó héndilla hókdar. Onorá zendilla arasa, moró héndilla arasa. Onorá zendilla saf, muiyó héndilla saf. Etolla buzíyoró onorá beggín ek kesti tulibar kucíc goró. Assalamu alaikum.